Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Un felis mainta ya, bon bini den awe riba e djaluna aki 18 di januari 2021 bon un bon bon super bon siman maske pa den historia pa cierto hende nan ta yam'e Blue Monday ora mi a bay busca pa wak kico ta e nificacion di Blue Monday mi ta manda ay no mensen tene e energia positivo den e aña nobo aki kisas bo tambe ke sa kico Blue Monday ta mi ta splica bo djis aki rato Kiko Blue Monday ta para p'e? Pero promé ku tur kos laga nos kuminsá yama otro dushi mehinta ku malanda. Bo tin bo kòpi kòfi, bo kòpi te, bo juice, nos wak di apelsina no, bo jus de orange bo tene dushi hòmber. Asina ta habri e siman òf laga. Mi ta spera tambe ku bo a pasa un dushi wikènt ku e awaseru tòg a pèrmití bo hasi bo ke haser esnan den e fin siman tras di lomba. I atrobe e siman aki a habri ku un dushi pero dushi awaseru. An pa mi parti e por kai asina henter aña. Kai stòp un tiki ki chipi chipi, un tiki duru, un tiki ménos duru, anto mi matanan ta bria di felisidat. Dus mi ta kere ku nukeronan tambe ta sumamente kontentu i mas ku tur kos nos naturalesa ku ta kompletamente bèrdè ta sumamente kontentu i gradesido Ku Dios ku e ta laga e awaseru aki kai asina aki. Pues Dios laga e sigui di e forma aki. Na mi kuminsá yamu felis mainta, mèrdia, atardi, anochi felis mardugá na kada un ku ta sigui nos afuer di Boneiru, Kòrsou, Aruba, Saba, Statia, Hulanda, Merka òf kualke parti di mundu atraves di página di Facebook di Dutch Caribbean TV i tambe tur esnan live great ku bos ta kompartí e mainta aki huntu ku nos un biaha mas. Danki pa sigui nos tambe via di e pagina di Instagram ku ta Awe Bonaire. I kòrda semper si bo tin algu ku bo ke kompartí ku nos, gustosamente nos ta risibí esaki atraves di awebonaire at gmail dot com. Bo sa no, no tin nada mas great ku bo yega haña un sorpresa. Anto awe mi a yega den studio di Dutch Caribbean TV ta bezig ku un makeover. Mi por yam'é asina no, nos ta bezig, si tin Cierto adaptacionnan tumando lugar den e studio, anto awor mi ta wak mi mes mane huge. Yes! Si bo ke wak con huge, ero bo tin wak mi story mas aki rato riba Instagram. Oh yes, I'm so excited! Great! Bon trabou Eric, Tim, Elis, Jenny, masha bon trabou mes boso ta bay sa haci. Dus keda pendiente pa wak e studio mas nobo tambe di Dutch Caribbean TV. Bo awor si nos ta pa nos duna bo e update di kasonan di Covid 19 for di Boneiru. I mi por bisa ku nos por tin bon notisia pa esei tambe. Des ayera nos a risibí super bon notisia laga nos mama ku e sifranan ofisial ta te ku ayera 17 di yanüari 2021. E ta indiká ku por fin, gloria a Dios, grasia na Dios Todopoderoso, nos a baha bou di shen kaso aktivo. Nos tin awor aki un total di 99 kaso aktivo di Covid 19, manera mi a indiká kaba te ku ayera 17 di yanüari 2021. A drenta òf tin seis resultadonan ku a drenta, tur a sali negativo. 14 persona a rekuperá te ku ayera 17 di yanüari i te ku awor aki, esei si tiki ménos agradabel notisia, tin kuater persona hospitalisá relashoná ku Covid 19 na Boneiru. 3881 ta e tèstnan total ku a wòrdu hasí te ku awor aki i 340 ta esnan ku a sali positivo for di mart 2020 te ku awor aki. Bon, e yamada ta keda pa nos keda kuida pa si nos tin sintomanan relashoná ku Covid 19 pa semper nos por tuma kontakto ku Departamento di Salubridat Públiko na number di telefòn 0 800 0800. No solamente si bo tin síntoma, pero si bo tin preguntanan ku ta relashoná ku Covid 19, tambe bo por tuma kontakto ku Departamento di Salubridat Públiko pa asina nan por yuda bo ku si bo tin kualke inkietut. Si bo no ta haña komunikashon ku nan, semper tambe ta bon pa bo por tuma kontakto ku bo dòkter di kas. Kòrda bèl promé. No djis yega, pasobra nos mes sa nos no por aglomerá. Pues laga nos ban kumpli ku e reglanan pa asina nos por sali for di loke hopi ta bisa te di dos golf di Covid 19 na Boneiru. Hulanda si mi sa na drenta manera di sinku golfnan e kaba ta bai, pasobra awor aki ainda skolnan ta bay keda será te ku 7 di yanüari di e aña aki, pues les for di distansia na Hulanda ta keda vigente. Kòrsou ku Aruba tambe ta bai den e bon direkshon. I mi ke djis remarká algu ku den e rueda di prensa djabièrnè ku dòkter Marian a trese dilanti. Bo sa, hopi bia e tabata iritá mi asina tantu pa wak hende ku nan tapa boka bou di nan garganta kaba hise bèk pone nan nanishi. Men sa wak, e tapa boka t'ei pa kuida nos, pero dòkter Marian a indiká klaramente ku e mihó protekshon ta distansia. Ok, e ta distansia. Dus ban tene distansia e un meter i mei ku ya for di mart ya kaba kasi un aña pasá nos sin ta tende pa nos kumpli ku esaki. I e tapa boka bo ta us'é pa un máksimo di tres ora. Kada tres ora bo tin ku kambia bo tapa boka. Esei ta esei ta si bo keda kuné usa, wak Jeff ku Eric ta hasi wega kidenan, pero en todo kaso si bo keda kuné usa, Jeff tin su tapa boka. Ku n'e bistí. Na momento ku bo drenta un establesimentu, bo sali bèk, e idea ta ku pafó n'e establesimentu tin un kos di shushi, un baki shushi ku bo ta tira bo tapaboka afó. Imaginá bo ta tin covid den e establesimentu ku bo a drenta. Taba bo ta kita e tapaboka, dobl'é nèchi, ink'é den bo tas, e ta bakteria tòg? E ta un vírùs tòg? Dus e ta kontaminá tur otro kos ku e mishi kuné. Supuestamente e vírùs di covid i segun sigur esun ku ta bini for di Inglatera ta unu asina fuerte ku no tin nada ku por eliminá e vírùs aki. Pues laga nos ban kuida i e responsabilidat ta kuminsá serka nos mes. Mi ta tende bo grita kaba, sí, pero e tapabokanan mes ta mas barata. Djis pensa, un dòler pa bo haña Covid of no? E ta bale la pena kada bes usa un dòler? Segun mi si, paso e kondishon, e situashonnan ku por sali for di dje ta hopi mas difísil ku esun dòler ei ku nos por pèrdè kada bia. Pero e ta un rekomendashon pa nos por tene kuenta kuné, kisas tin persona ku di bèrdat no por usa kada be un tapaboka di nobo, pero tene kuenta ku esaki, usa un di paña anto a kambio, ku bo ta laba den awa kayente anto pa e mata e virus. Bon, pues ban kuida anto mi no ta spera ku mi ta mira tapaboka mas kologá na windshield, na e, komo ta yama e spil den outo ei? E tin un nòmber spesial? Sí, na bo windshield tin e spil ku bo ta wak patras den outo. Bo sa nos a kimi ke men tòg? Na spañó ta retrovisor. Retrovisor. Laga nos dal español pa wor aki. E spil ku bo ta wak patras ei. Oh, no mensen, no, no, no. Awor bo ta kore bentana abrí, bo tapa boka kologá i nan tur kos ta pega na dje. I, iu! Mi ta tende bo, sí, bo tin rason. Dus, ban kuida mensen, ban kuida. Bon, ku esei tambe ta trese nos na nos tópiko di awe. Pasobra esaki nan a kuida nos tópiko di awe, e nan ke kuida te nan ta disfrutá. Anto esei sigur ta loke nos tur ke bai yega na dje. Nos ta ban papia riba bida di penshonado. Wow! Ok, ami falta sigur un bia dies. Eric di mi falta sinku aña, mi di awel bia dies, òf no? Un binti piku aña na e promé ku mi yega. Mi ta spera ku mi yega, no mi ta por ta, mi deseo ta pa mi yega promé ku e edat di seis sinku ku nan a pone, òf seis shete, uf, ku ami ta kai den dje en todo kaso. Pero e personanan ku nos a bai kòmbersá kuné, nos invitadonan di ku nos a kòmbersá kuné djis aki ratu si a kuida i nan ta disfrutá di nan penshun manera Malan ta tende semper bon meresí. I mi ta kontento ku nan ta ei pasobra mi ke pa nan splika mi dikon e ta bon meresí. Men disfrutá, nos tin ku disfrutá tur dia, no ora nos ta den penshon so. Pero, Un hende sigur ku awe nos ke kompartí ku bo di dje, su nòmber ta Dieter Zetsche. E tabata CEO di Mercedes-Benz. Yes, anto el a baha ku penshun na aña 2019. Wak bo pantaya bon, kòrda bon, m'a bisa e tabata CEO di Mercedes-Benz. Elis, laga nos ban check e video. Ey, abo lo ta kapas di hasi esei? Ah, saka bo komersial kaminda bo konkurensia di mas grandi ta e protagonista. Wèl esei ta loke BMW a hasi ku e CEO di Mercedes-Benz, Dieter Zetsche, mi ta spera ku mi ta bisa e nòmber aleman aki bon. E ta un ingeniero aleman i un ehekutivo. El a traha for di 1998 na Mercedes-Benz i for di 2006 te ku 2019, na momentu ku el a baha ku penshun, e tabata hefe apsoluto di Mercedes-Benz. E tabata e Chief Executive Officer. Pues, BMW di, Ey, esaki ta un bon chèns pa nos por promoshoná nos mes, pasobra tambe esunnan ku ta gusta Mercedes-Benz ta tira un bista tòg por ta riba e outonan di BMW. I mi a gusta sigur kon a kaba ku e frase, Danki pa tur e añanan di kompetensia inspirativo. Pues, pa bo wak, no? Asina nos mester ta, i awor aki Dieter tin sigur un aña ta disfrutá di su Penshun. Wow, great. Bo traha hopi aña asina, bèrdat? Ki, pero ki bo ta hasi ora bo tin tantu ora liber asina? Bo sa hende puntra boso mes e kos ei? Pues mi ta bai puntra mi invitadonan mas aki ratu, kiko nan ta hasi ku literalmente 24 ora di dia? So awor aki nan tine na nan disposishon tur dia, no e djasabra ke djadumingu so. Ki abo lo hasi, Eric? Pens'é. Mientras Eric ta pensa ke ta hasi ku su 24 oranan, nos tin nos rekomendashon di awe tambe ku ta trata nos tópiko di awe, e bida di penshonado. Awèl, si mi bisa bo, seis turista ingles a disidí ku nan ta bai India di vakashon pasobra nan ke hasi algu diferente ku nan bida. Ya, nan ta penshonado, pues nan ke tin un otro meta den nan bida. I nos rekomendashon di awe Ta e nomber ta The Best Exotic Marigold Hotel. Come and spend your autumn years in an Indian palace. This is the day. It's a luxury development where all the residents are in their golden years. Like the coast of Florida? Yeah, but with more elephants. Flight 247 to Delhi is boarding now. Would you like some of this? I believe it's called aloo paratha. Now, if I can't pronounce it, I don't want to eat it. Is this your first time in India? Yes. Do you think we'll be all right? It's going to be extraordinary. Welcome to the best exotic marigold hotel. Prepare to be amazed. There's an Indian in there. I want to stay at the other hotel, the one that's in the brochure. In India, we have a saying everything will be all right in the end. So if it is not all right, it is not yet the end. This is a new and different world. The challenge is to cope with it. And not just cope, but thrive. I got a job, my first ever. I'm about to make the first public speech of my life. Imagine them naked. I'm afraid I gave that up several years ago. There you are. Good as new. Really? No, of course not. Would you like me to not fix that chair? How can you bear this country? What do you see that I don't? All the light, colours, smiles. It teaches me something. She wants to thank you for your kindness. I haven't been kind. You are the only one that acknowledges her. I'm not eating that. I have a dream to create a home for the elderly so wonderful that they will simply refuse to die. Oh! This man is dead. Must preserve his dignity. Did I nod off? India, like life itself, I suppose, is about what you bring to it. I'm really loving this! You all right? I just want a glass of water. That was a gin and tonic. I know that now. The best exotic marigold hotel. You're not worried about the danger of having sex at your age? If she dies, she dies. Bon, dus The Best Exotic Marigold Hotel. Kòrda bon, e nòmber ta sona asina eksklusivo, pero ta un hotel ku ta seki kai den otro. Anto mi ta kurioso pa sa kon e turistanan aki huntu ku e doño di hotel ta bai duna un bida nobo na nan bida, pero tambe na e hotel. Pasobra algu asina mi ta sinti ku ta bai pasa. Bo tambe? Great, toh? Pues, duna bo bida semper un motibu dikon bo ta biba. Fuera bo tin rosea, ta pasobra bo tin un motibu dikon bo ta na bida. Meskos tambe ta un motibu pa nos chèk dikon nos tempu ta bai ta pa e dianan ku ta bai bin aki. Danki na Kaina Midisey, nos tin nos pronóstiko di tempu bálido pa Boneiru for di awe djaluna 18 di yanüari te ku mañan djamars 19 di yanüari 2021. Nos tempu ta awe i mañan okashonalmente nublá i tin chèns pa un awaseru. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 30 grado Celsius i e temperatura mínimo mas o ménos 24 grado Celsius. E bientu ta supla oos i ta moderá ku forsa kuater. E altura di ola ta entre un meter i mei pa dos meter i mei i ta ekivalente na sinku pa shete pia. E altura di ola ta bálido pa laman grandi. Bon, dando bo nos pronóstiko di tempu, yega e momento tambe pa nos bai pa un pausa. Ora nos ta bèk, nos invitadonan te i nos ta bai kòmbersá ku dos penshonado, pasobra ken mas mihó pa kòmbersá ku un bida di penshonado ta ku e penshonado mes. I nos invitadonan di aki ratu ta Eric Boy i Paulina Rodriguez. Bèk un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Pa kurso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, un bon team building, bo promoshonnan na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Inmortalisá bo momentu, bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf bo vidio pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki, no tin mihó ku Eric Alvarez Production. Pa tur tipo di kabei, Peruvian 100% Human Hair òf kabei pa peña braids, twist, produkto pa kabei i mas, na Fancy and Beauty Affairs Bonaire bo mester ta. Tambe pa sapatu, tas i asesorio hopi bunita. Pasa serka nos i lo bo keda enkantá! Fancy and Beauty Affairs Bonaire ta situá N'e kompleho antes Morfoles. den sintonia di Dutch Caribbean TV. I nos ta bek den bo programa awe riba e djaluna aki 18 di januari 2021. Ey, check mi story. Echt, e kos aki ta awesome. Kon mi ta wak mi mes riba e huge, super huge beeld. Wow. Ok. Nos ta ku nos invitado pa nos papia. Nos tópiko di awe ta bida di penshonado i dos penshonado ta huntu ku nos awe den studio pa nos por tende di nan mes, nan eksperensia kon ta pa ta un penshonado. I kon nan ta yena 24 ora di dia. Ami no sa, mi tin un struktura ku mi ta pensa kon bo ta prepará bo mes pa ba ku penshon. Ei si abo tambe tin pregunta ku bo ke pa mi hasi nan, djis manda nan den nos live di Facebook. Bon, anto e mi ta hasi nan mesora, paso mi mi sa ku bo tambe ke sa mas. Nos invitadonan di awe ta Paulina Rodriguez i Eric Boy. Un felis meinta i bon bini den awe. Bon siman. Danki igual. Great ku boso tei pa nos kombersá riba bida di penshonado. Mi tin ku bisa bo asina aki, mi tin un penshonado ku òf un persona ku ta penshonado for di aña 2002 i unu ku ta for di aña 2020. Ha! Yes! E koe ta pone, bo sa, bo sa a pensa, e ta straño no? 2002, 2020. Mi tin un punta Jeff ta si ta pa malo el a pensa e kos aki. Pero en todo kaso, un tin di kasi diesnuebe aña penshonado i e otro tin shete luna komo penshonado. Eric, nan ta bisa ladies first, pero laga nos kuminsá ku e hòmber, pasobra ya komo bo ta min den den minderheid seka nos den studio. Kon ta si mi puntra ken ta Eric komo un penshonado? Ki Eric ta bisa mi? Un hende kompletamente relax. Wow. Bo ta sinti falta di e stress di trabou i awor ki bo ta bo tin bo sufisiente tempu pa bo mes, lokual bo ta tin promé. Promé ta mas tantu doño trabou, doño trabou, awor ki bo ta mas tantu pa bo mes. Ok. Paulina. Paulina komo un penshonado, kon bo ta deskribí mi esei? Tur tempu ta di mi. Pa mi, i konfiando ku Dios lo permití mi pa basta tempu basta asina aki. Ok. I mi ta, mi tabata kla p'e. Kla p'e. Ok. Esei mi ta kere tambe ta un punto hopi importante, kon bo ta prepará pa bo drenta penshun. Komo penshonado mi ta pensa bo san tin 24 ora di dia pa bo mes. Sa relax tur tempu ta pa mi. Wow! Esei si, esei ya kaba di bisa boso mi ta sinti falta djimi bo penshoná mañan. Kon bo ta, kon bo ta prepará bo mes pa bo drenta penshun? Òf nan nos ta hasié personal. Eric, kon bo a prepará bo mes pa na momento ku bo ta bai drenta penshun? Bon, frankamente mi sa mi no a prepará mi mes. Mi ta Mi ta mir'é mas bien un un vakansi. Ok. Anto des, bon ya mi ta tin e suerte of mala suerte, mi sa como ke yam'el, ku despues ku mi a bai ku penshun na aña 2002, ku mi a wòrdu aserká pa diferente kompania pa sigui laborá pa nan, i komo tal mi a traha te ku mi 70 aña. Anto ku 70 aña si mi di awor si ta basta, mi ta awor si mi di wak kiko ta penshun. Anto mi pa mi bek riba bo pregunta e ta bisa e ta e ora ei si mi a kumsa prepara mi mes ku mi mi ta ta siña diferente hende of konsehá diferente hende ku ta bai ku penshun foral hendenan muhé pa mira pa nan no bira katibu di nan mes kas. So dor ku bo no bo a bisa bo por yena bo 24 ora bo ta kuminsá limpia kas. Bunter kas, konan ku normalmente bo ta hasi. Sí, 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 sí. Promé bo realisá bo mes bo a bira katibu di bo kas. Ok. Ta bisei, i fuera di esei tambe dor ku nan tabata traha, nan tabata drecha nan kabei, nan tabata make up, tur esei nan no ta hasi mas, komo nan no ta tabata sali mas. Ya, anto komo tal nan nan físika ta bai atras tambe. Esei pa e konsehonan ku mi ta duna e señoranan. E pa di e kabayeronan mi sa wak pa yena bo oranan. No sinta, no drumi lanta lat, sinta wak televishon, keda kas. Sa sali, buska ku e hasi, yena bo ora. Ok, anto e hende muhé pa kuida su mes, pa e tene su mes netjes, anto i no ta muchu ku e keaseresnan di kas so, anto e hende hòmbernan keda aktivo. Korekto. Ok. Paulina, despues di 46 aña laborá, bo bisa bo ta ta kla pa penshun. Despues di shete luna, kon bo ta, kon bo a prepará pa drenta, òf e manera ku bo a prepará bo mes, bo a hañ'é a bai bon tòg ora bo wak e shete lunanan ku a pasa aki? Sigur. Te ku awor aki mi por bisa ku mi ta hopi satisfecho. E konseho ku Eric ta duna E damasnan ta un. Mama Smile ta cumpli cu ne a pie de la letra. Si. Sin, sin a bay consulta cerca Eric. Cu por cierto ta mi comper. Yes, ok. Anto nos, nos ta oud colega tambe. Wow. Si, nos ta ok. traha tempo aya. Si, 45 aña pasa nos tabata colega. Si. Wow. Si. Ok, bon, ok. Pues, mi, no, pero pa mi bin bek riba e pregunta di con mi a prepara mi mes, I mi a kuminsá ku drecha mi ambiente kaminda mi mes bai pasa awor bintikuater ora. Normal bo ta traha kuarenta ora pa siman, anto den wikèntnan òf den e atardinan bo ta hasi lo nesesario. Pues einan mi a kuminsá prepará mi mes ku awor bo ta bai ta na kas. Pues na kas mester ta dushi. Anto un kos ku sigur mi a bai hasi mas tantu ta mors ku mata. Mi no tin groene vingers, si, pero mi ta haña dushi pa mors den e tera, e mata, pega stek, despues mi a yama ku yei mata den mesun sorto, bo sa típiko kosnan asina, pero e tabata duna mi un trankilidat i te ainda mi ta disfrutá di dje. E ta Paulina descubrí talentonan nobo cu bo ta bisa, ah, ta mi ta tin esaki tambe. Sí, sí, sí. Anto, un gran cos pa mi ta no haci nada. Cierto ora di dia no haci nada. Ok. Esei tabata sigur un dje preguntanan cu mi tin. Paso, ora bo ta traha bo tin un structura. Bo tin cu lanta seis ora y mei hinta, bo mester sali cas cuatro pa seis shete. Bo awendia na Bonaire nos tin cu sali cas cinco pa shete, si nos yega yunga caminda trempan mas. Pero bo ta antes aya bo ta sali kuater pasá i shete bo ta yega trabou mitar di ocho masha trankil despues di diesdos pa un bo sa ku bo tin pausa bo ta kaba sinkor sinkor bo tin pasa kumpra pan buska yu hiba les prepara pa mitar di nuebe ocho or bo wak notisia pa nuebe or bo drumi prepara pa e siguiente dia awor ku bo ta un penshonado tambe tin un struktura asina tin un agenda di ocho pa nuebe mi ta hasi tal di diesdos pa un mi ta hasi tal Òf mi ta man'é, Segun e dia bin bai mi ta hèndel ku bo. Kon nos ta? Si ami por kontestá esei, sí. Aha, ok. Manera ku e dia bini mi ta wak kiko ta bai sosodé. Bon, tin algu ku bo por hasi, manera, por ehèmpel, si mi kabi limpia un parti di un parti di e kas, pasobra mi ta bai henter dia den dje si, Eric, un parti di e kas, anto mi ta disi, ah. Djesdos or, hm, laga mi bailanda. Mi ta bailando ratu, bo sa kon? Anto ora mi yega, e ora mi tin kushiná, no tin mester di kushiná pa niun hende ku no ta pa moa. Sí, si di bai bai restaurant tambe ta. Ah, tambe. Anto si un dia ke kome pan ku pinda, tambe ta kome pan ku pinda. Exactly, cracker. So, anto esei ta e kos ku mi ta disfrutá mas di dje. E struktura ei di tur kos mester na sierto ora. Mi no ta sinti su falta niun tiki. Ok, awor kon kon e ta pa Eric komo hòmber? Bueno, ami ta lokual ta strukturá serka mi ta e lantamentu mainta. Ok. Ya, mi no por lanta despues di seis or. Oh. Ami mi ta hiba e e e teoria kaminda ku ami mester sali promé ku solo. Oh. Mi por solo no tin mas di lanta promé ku mi. Niun dia? Niun dia. Ni riba un djadumingu? Ni riba un djadumingu. Anto di bo ta momento bo ta bo tin bo tin dia ku manera di bisa ta tur dia ta mesun dia. Ya tin dia mas druk ku otro. Mi yama druk pasobra dor ku bo ta ku penshun anto bo no ke sinta por nada bo ta bo sa koe hasi. Anto ki bo ta hasi bo ta hasi trabounan boluntario. Mi ta den un organisashon awor aki di konsumidó anto e ta e ta eksigí hopi tempu. Ke mi da momento bo ta sa bo tin fuera di esei mi ta mi tin un grupo di kaminata ku tambe mi ta tene bezig kuné dos bia tres bia pa siman. Ke mi tin tin dia ku bo ta bisa ku falta ora. Anto mi no por bisa por traha ku ami tambe a siña mòp. Algo ku nunka mi tabata hasi. Ya, ma. Awor ku tin tempu liber bo siña. Sí, dor ku mi señora a bin bira malu, anto e no por ta ku mi mas. No ku el a muri, pero e ta, e no por ta ku mi mas, sí. Anto di mi ta, mi mes a yanta siña limpia kas. Wow. Anto. Kon e proseso a bai, Eric? Pasobra mi ta manera, ah, un, tambe e pensamentu por ta ta, mi ta wak un hende bin limpia tòg? Sí, ya, pero ya, tene kuenta ku ora bo bai ku penshun bo no tin mes un entrada. Ok. Ya, bo entrada bira ménos, bo no por afford un hende pa limpia bo kas pa bo. Foral awor ki na Boneiru ku e preis di ora ta ocho florin, a bira 12 dòler. Sí, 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 12,50 sierto kaminda. Ke men ora bo mes ta siña hasi kos, pero da mi keda be ku bi un bishita, bisa. Ando kon tin sto tin pen spera kinan kinan awor ta kon mi ta kustumbrá ku neso bo ta bari tera bo ta pone wak ku tin spera aki riba anto e momento ei bo ta bisa ok laga bo bai effort tòg un un señora pa hasi kas pa bo ora kada dos siman un señora bin hasi kas pa mi ora pero for de rest ya mi ta mi papi bisa ami si bo planta mata no stima mi. Okay. Ami stima mata, mata stima mi, ami stima mata. Okay. Ora mi tambe mi ta limpia kura. Exactly. Ya, kura ta yen yerba, ya, pero nan ta pidi bo shen dollar pa limpia un kura pa bo. Di no, mi ta kumpra un mashin, anto e shen dollar mi ta sak'é mi mesa un par di ora, tur dia ta yun kita yerba. Un par di vierkante meters nan ta kura ta limpia. Si, pero ya. Completamente di acuerdo. Ta kere december a kaba limpia kura, ata awor ki nan bolo tur di nobo, so. Oke, pero ora mi a bisa papa pa Dios laga awaseru keda kai, Eric ta sinta pafó bisa sieg nee, no pidi tantu. Digo no, e ta welkom. Oh, pasobra si no e yerbanan ta sta i krese. Ta nada, mi di koe hasi. Oke. Un punto ku bo ta tres dilanti ku mi ke para ketu riba dje, so hopi bia bo ta tende esei tambe, ta e parti finansiero. Ora un hende baha ku penshun, bo entrada ta baha, Kon bo ta prepará bo mes p'e penshun aki? Ke men, mi no sa. Un hende yuda mi. Òf por ta bo sa mes, e ta baha ku mas ku 50%? No. Dependé Di su kuantu penshun tan ya. kuantu tempu el a traha bou di un den un kompania ku tin penshun. Oke, bon. Paso si bo no a tra bo a traha pa un kompania ku no tin penshun plan at all, E ta baha mas ku 95%. Wel si. 100%. No, pero nos tin AOV, toch? Nos tin AOV. Si. Dus esei sowieso tur tur hende ku a yega edat di penshun tin derecho riba dje. Depende. Si nan a biba un bepaaldo tempu. Korekto. Ami no tin ainda. Ok. Interesante. Pero Eri, Paulina, kon bo a plania pa e gap finansiero ku bo tin den bo budget? Ora ku bo ta yega sierto edat, segun mi, bo no tin mester di hopi kos mas. Ok. Anto si bo trata na kumpli ku e lokualnan ku ta pisa mas tantu riba bo budget, bo gastunan finansiero tur luna, anto e ora ei ya bo ta un stap dilanti kaba. Manera, manera hipotek, auto, fiansa, kualke kos ku bo tin, si bo plani'el e pa Ora bo yega e edat ku bo sa ku bo ta bai baha, bo ta kla ku eseinan. Pasobra e ora ta keda e gastunan rutinario manera awa ku lus ku telefòn, e tipo di kosnan ei. Anto si bo trata na mantené eseinan tambe abou, bo por manehá esei mas mihó. Anto bo mester tin un pòchi, un pòchi kaminda ku bo a warda tòg un tiki tur luna ku si tin un gastu imprevisto bo por kumpli ku esei. Un kos tambe ku ta masha rekomendabel ta, e kosnan aki mi a siña nan den un kurso. Un kos tambe ku ta masha rekomendabel ta wak situashon di bo frishidèl, bo stof, bo wasmashin, kon nan ta na e momentunan den fase final ei. Ya si bo mester kumpra unu, bo ta kumpra unu promé ku e daña, promé ku bo baha. Òf bo mester warda e sèn pa si e sosodé. Si. Anto e ora mi ta kere ku bo por, bon, dependé kiko bo penshun ta tambe, anto e kon bo por maneh'é. Pa Eric? Igual ku papi, ke bo ta bo mester tin un disiplina ku sabiendas ku bo ta yega na penshun ku bo entrada ta bai baha, bo ta perkurá pa bo no tin fiansa mas, ya. Ta ilógiko ku bo sa ku bo bai ku penshun ku 60 aña anto ku bo 59 aña bo ta bai kumpra un outo nobo. Bo sa ku e próksimo kuater aña bo ta bai paga outo. Bo sea no ta bai yega. Di ta un manera Poppy bisa bo si tin un disiplina enorme pa schrijven af bo ijskast, bo wasmachine, bo air conditioning, tur e kosnan ku por daña ei ku ora bo mester kumpra ta bon bo fia esei. So banko no ta fia ku ne edat aki, banko no ta fia bo sen. Ke bo mester tin un dam traha pa ora gastonan improvisto bini ku bo por hasi djupa den ku e òf pa bo ke bai fakansi. Aña pasá henter aña bo por a sali ke men di pochi e pochi di Poppy mester a bira yen. Bisé te overflow Poppy, bisé pesá. Sí, pasobra ni un dia ami por ami personal ni un dia mi sali for Boneiru aña pasá. Ya, ke men di e sèn ku bo tin pa fakansi ei t'ei. E disiplina ei e generashon di nos aki tin. Na, nos sa nos sa balor di sparmentu. E warda. So mi ta kere e generashon nobo ah ban ku ta yuda nos mesun tantu ku dia boso ta yòn pa duna nos e balor di spar, pero e e diferensha ta si ku nos no tin e pasenshi pa warda. Esei si seka nos tin bai liye. Si mi tin neta wak ke tin ku pasa. No bin bisa mi aki dies luna. Den tur sentido bo Ya, no bin bisa mi ta kos pa aki dies luna. Dus e parti di planifikashon ta importante pa kon bo ta yena bo dia, kon bo ta drai ku bo finansas, pero hopi bia bo ta tende hende ta bisa Boneiru ta laf. Un tin koi hasi. Komo penshonado boso tambe ta mira esei, eksperensiá esei òf e ta pa kada hende individual? Ami ta kere definitivamente ke ta pa kada hende individual. Depende kiko bo interesnan ta. Ami por bai laman, anto mi mi ta kuenta keda henter dia na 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 beach. Mi ta bai laman por ta un ora, un ora i mei, anto bai kas masha satisfecho ku mi dia. Pero tin hende mester di hopi kos pa satisfasé nan mes. Bo a komprendé? Dus, pues ta dependé, ta ta dependé kiko bo interesnan ta ku bo ta bai haña Boneiru laf òf laga. Pues e ta yega na e punto ku nos tin ku pa ora nos riba ku penshun nos mester ta na pas ku nos mes. Pasobra ya, si bo por ta bo so ku bo so ora di bira difísil. Si mi mester tende loke bo sta tres dilanti. So e semper bo mester hasi algu pa e ta leuk. Si. Si, bo bida mester tin un kontenido. Ya, bida, bida no a kaba na momento ku bo yega ku penshun. Ya, bo bida, bo mester duna bo bida kontenido. An si Te bo ta traha bo ta tin kontaktonan sosial, esei mi tin bisa, esei si mi sinti falta hopi di dje, ta e kontakto sosial. Ke di tur hende, una bes ku bo penshun ta manera tira nan tira bo afó, bo no ta mira hende ei nunka mas. Ya, antes nan ta invitá nos ta bai happy hour, nos ta bai kome, whatever, pero awor aki ta bo so. Nan ta nan ta invitá bo mas i ora bo mira nan ta kon bai bon. Unda ta entonces e parti pa ami esun di mas duru, e parti sosial ku bo ta pèrdè. Anto ora kon bo ta hay'el bèk dor di drenta organisashonnan boluntario òf organisá kaminata, ya, mi tin un grupo di dies hende, tres bia pa simana nos ta kana, bo ta mantené kontakto. Ya, ku ta algu masha importante pa un penshonado. Ya. Pero e ora ei, kiko ta den e komunidat ku ta pensa ku na momento ku un hende ba ku penshon ya e no ta relevante? E ta algu ku nos a bin ta kere òf paso nos mundu ta kambia asina rápido bo ta pensa ok e persona ke a kuminsá traha kuarenta aña pasá ta kiko nan sa den binti 21 aki pa kontribuí kuné? So boso ta experiencia e otro banda, no? Nos, nos ta den e, e rollercoaster di subi baha ey, no, den nos dia diario, anto Poppy cu, cu, cu Eric ta para na canto cu tur expertise y experiencia, cu por ta un cos cu mi ta pega cune ta un pregunta anto boso tin e contesta, pero toch nos no ta haci uso di dje. Dicon? Fo'i boso punto di bista. Segun mi tog tin e tendensia di pensa ku nos ta pensamentunan ta antikuá. Ok. Pero si antikuá a trese mi te kaminda mi ta aki nan, mi tin nada di reklamá tog. Ya. I e asuntu di e bida sosial ta dependé mi ta kere tambe kon bo a hiba e bida kaba. Tene asina, tene. Nos tin un bai pa un pausa. Ora nos bin bek, nos ta papia riba kon a hiba e bida. Televidente, mi tin bai pa un pausa. Ora nos ta bek, nos ta kombersá awe ku nos penshonado invitadonan, Paulina Rodriguez i tambe Eric Boy. Bek un djis. Dutch Caribbean TV. Tap tap, paga fast fast, bo ta tap tap, mi ta tap tap, tap tap, paga fast fast. Keda kla rápido. MC, MC, ta keda bin e kosnan great. Paga ku Bankomatiko, haña Fleur Miles tambe un bes. Ey, na mi dos tres kos mas bai bai kuné. Un manera nobo, rápido i sigurá, ta di MCB ta. E futuro mes, paga sin kontakto un bes. Tap tap, paga fast fast, bo ta tap tap, mi ta tap tap, tap tap, paga fast fast. Keda kla rápido. Sintonisá Dutch Caribbean TV tur djadumingu meinta dies or pa Santu Sakrifisio di Misa ku Pastor Morrison for di Misa di Suffisant. Habri bo siman ku bendishon di Dios aki na Dutch Caribbean TV. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Yes, okay. Nos, nos ta back, nos ta comparti un beki live tambe loke nos a papia den nos break, pero nos ta iba nos conversa cu nos invitado pensionadonan di awe meinta den nos topico bida di un pensionado. Paulina Rodriguez, Mama Smile, si, e ta bisa bo algu? Yes! I tambe Eric Boy ta nos invitadonan di awe. Paulina, balaga, nos ta bai break ora pa bisa ta e tin e ta depende tambe ta kon bo a biba bo bida relashoná riba e kontaktonan sosial. Kiko bo ke men ke esaki? Si, mi ta mi ta kere ta depende unda bo ta traha, ki trabou bo a hasi. Manera ami ku Eric a traha huntu na banko. Si, mi tabata kahera. Ta hopi hende bo konosé, tur hende ta drenta sali henter dia, tabata hopi kontakto ku hende. Ora mi a kita fo'i banko, mi a bai traha na Salt Company. E, te na Saliña? Sí, te na Saliña. Anto ayanan praktikamente niun hende ta yega. E promé siman mi ta kòrda mi di, oh, ta kiko mi a hasi aki? No, pues sí, mi ta sera den cuatro murayanan aki. Berdad, berdad. Pero e trabou mes a pasiona mi, anto esei a pone cu mi a keda casi cuarenta aña. Casi cuarenta aña mi a traha na Salt Company. Anto, pero e ta un tipo di lugar cu bo no ta drenta cumpra un kilo di salu, pues di mes ora bo a perde hopi contacto. Mi tabata hopi enfoca riba mi cas, mi famia, mi yunan. Ku despues a bin un situashon spesial ku a isolá mi mas. Pues awor aki mi no tin e nesesidat ni e. E drang, sí, e nesesidat ei, sí. Pa mi bai den Hende. Asta tin ora e por asta spanta mi un tiki. Pero ta paso e bida di e bida ku mi a hiba i sigur e ultimo añanan. Bo a kustumá kaba na, nos bisa e isolashon ei. Sí, sí. Anto esei ta nifiká ku mi bini un aktividat ku abo organisá ku mi no ta sinti mi bon den dje, pero mi ta skohe si e ora ei ku Mi ke bai einan, lo mi sinti mi bon, pasobra naturalmente komo hende mi ke sinti mi bon kaminda ku mi ta bai. Ok. Anto esei ta, esei ta e e kos. Awor aki ta bèrdat ta mi promé periodo fresku fresku, Sí, sí, sí. pero mi ta disfrutá di dje i si yega un momento, pasobra esei mi a pone mi dilanti si, si yega un momento ku mi ta sinti nesesidat ku mi tin ku bai traha, Anto e ora ei lo mi por ta hasi un un negoshi AZ of so ku mi por kue job pero e ora ei atrobe mi ke un kos ku no ta mara mi, mi no ke ta. Nada strukturá. Esei sigur no. Wenti di ocho pa 12 wapa bo tei bek mitar di dos kore drukte di merdia done and over. Esei mi ta kla ku de. Anto e ora ei anto tambe e trabou boluntario si tambe ta un kos ku. Lo mi tin den mi, pero awor aki mi no tin e nesesidat ni e pensamentu pa bai gara na ne. Mi no mester di nada pa yena mi tempu awor aki. Kisas mañan bo puntra mi, mi ta bisa bo algu otro, pero awor aki Poppy ke sòrg pa su mes. Sí, disfrutá di mi tempu liber, kuida mi kurpa ere, manera bo ta bisa. Anto. Disfrutá, disfrutá di mi famia ku ta hopi hopi importante pa mi. Mi tin dos nietu ku a bira asina grandi, asina lia ku. In record time, no? Bo a keda wak manera ta unda tempu a bai. Ta unda tempu a keda, si. Exactamente. Pues manera e tipo di, e tipo di kalidat di tempu ei, esei ta e kosnan ku mi ke disfrutá di dje awor. Wow. Netjes. Mi ta kere ta importante pa tur hende ku ta penshonado òf ta bai bira penshonado den e periodo nos dilanti aki, pa bo definí pa bo mes kiko ta importante pa bo. Kon bo ta sinti bo kontentu. Pasobra mi ta kere esei ta e parti mas importante pa bo bida tin un balor ainda i kita for di bo bida laboral, bo trabou di ocho pa sinku, manera nos ta yam'é. Den break nos a papia over di e, ya, nan mi yam'é e e gap ku tin entre e personanan, e generashon òf e penshonadonan, pa mi tene tene na nos tópiko djawe mainta, i e personanan ku ainda ta laborá. Un ehèmpel ku nos a papia den break over dje, si un persona manera ami ku ta laborá, so boso tin hopi ekspertisio, laga nos ta hopi sinsero. Ora bo traha kuarenta aña, al si bo hasi mesun trabou mes pa kuarenta aña, bo a topa diferente situashon, bo a traha ku diferente hende, bo a mira diferente kos. Dus tin kos pa abo ku ta, mi sa ku e palabra ta na papia mi vanzelfsprekend, ku pa ami ainda mi tin ku bai pensa kon mi ta solushon'é. Dus. Kon nos por hasi e gap entre e personanan ku tur e ekspertisionan aki i nos ku ta trahando? Teniendo ainda tòg riba e parti di kontakto sosial. Paso, si mi kue e ehèmpel ku mi a duna, na momento ku mi wak un persona i mi sa ku e ta bai ku el a traha hopi tempu, Pero mi no sa den kiko presis el a tra, mi no sa pakiko lo mi tin ku aserk'é. Bosan ta di akuerdo eri ku komo penshonado bosan tin ku bai broadcast boso mesun tiki mi por A B C D E F. Atrobe, si esei ta algu ku boso lo ke hasi, boso tin ku sali for di boso. Mi si ta abo ku eso? No. Hasiel e abo, Eric. Bueno, ami ta ami ta haya ku nos in soe broadcast kiko ta nos expertise. Si si hende aserka mi pa un of otro konseho tokante di finansas, mi ta mi ta hasiel e grag, pero e lokual bo ta bisa ami ta mira ku tin manera, no bo ta yama un gap. Actualmente, tempo di nos, nos tabata traha pa hende. Nos, nos a, servicio pa nos tabata na prome lugar. Awor aki ta net contrario. Bo ta, bo ta sinti cu tin e, e, e cliente ta, ta rey. Ja. Ja, e clientenan ta wordo trata di manera ta como si fuera nan, nan ke miho afo como si paden. Ke aynan ya cabo mira cu ya bo no por motiva nan pa duna servicio. Pasobra den nan mente nan nan no nan a wòrdu mester ta instruí nan ta, pero bo no ta haya e servisio ku bo a kustumbrá kuné. I mi ta papia spesial den sektornan di bankario. Ya. Bo ta kue telefon bo ta bel. Mi ta busta bo mil dòler, bo no ta nan ta kontestá e telefon. No, bo ta bel sinku bia nan no ta kontest'é. Nos ta bai un miyon? Te te na ora mes ku bo ora bo haya por fin bo haya un telefon ta Aruba kue òf ta Kòrsou a kue. Eksaktamente. Ya. Bo no tin no tin e kontakto mas. Ora bo bai personal na bo no por drenta. E ta bai. Anto e kos si nos komo penshonado no por trese pa hendenan pasobra ta un kos ku nos por trese ta duna servisio, duna atenshon na hende. Anto esei nos ta sinti hopi falta di dje. Na otro banda e e generashon nobo tampoko no ta bin serka bo fásil. Nan por bin un problema personal, pero nan ta bin ku problema di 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 trabou. Ya, nan ta bin si tin un problema personal nan tin bin serka bo pa konseho, pero pa trabou no. Ok. Dus e rei e ta un cambio di mentalidad cerca nos cu ta mas yòn tambe ora. Correcto. Pasobra ami ta ami ta echt pensa cu e hendenan cu a biba un trayectoria tin asina tanto experiencia y papia cu nan ta haci bo sabi. Esey ta con ami ta biba mi bida personalmente. Anto e ta hopi zonde, so no ta tur hende ta skibi un buki por ehempel. Dus e ta jammer ku ta yega un momento ku un hende ta fayesé anto e ta bai ku tur e konosementu ku el a dura henter sinkuenta aña akumulá. Anto kik anto nos tin ku bai bolbe reinventá kon nos ta bai hasié. Ya, e tempu a kambia si. Tene kuenta ku Tur kos ta modernisá, tur kos ta komputerisá. Sí. Ya, ke wen di un tin. Pero no tin nada komputarisá na servisio sí, Eric. No. Servisio ta servisio. No, ta esei ke wen di e e. Dus e parti ku a kambia ei no ta un kambio bon. Ami na yòn, ami mas yòn tampoko no ta eksperensi'é komo algu positivo. No, no, sigur ku no. E no tabata un kambio den sentido positivo, ku servisio bai atras, pero na otro banda E mundo bira asina moderno ku aktualmente ni banko mester bai mas, ku ta riba bo telefon mes bo ta hasi tur bo pagonan. Ya ke dor esei ya kaba no tin kontakto ku kliente mas. E ta kuadra ku tambe ami ta gusta mas shopi mes, so tin bia mi ta lanta tres ora di maruga anto mi ta bira hasi tur pago anto mi dia kuminsá anto ta kla. Pero na momento ku mi ta sinta ku un problema, un situashon, Mi mester por e contacto, e servicio mester t'ey, anto nos no ta mira esey. Mi ta kere nos tin cu haci esey un otro topico pasobra no ta bia di pensionado. Pero ya boso sa, si boso tin pregunta over finansa boso por acerca Eric. E ta parti di nos bida. Si. Nos a experimenté. Ok. Ya, nos experimenté caminda, ora nos no esey e ta duel nos pasobra nos si a duna servicio. Juist. Right? Ke mende e ta e ta un parti di nos bida. Ok. Tin un moto, tin un dicho ku ta bisa, bo ta bai yega edat di penshun i bo ta bai disfrutá di bo penshun bon meresí. Boso dos ku ta penshonado, kiko e e dicho aki ta nifiká? Kon boso ta yen'é? E ta bon meresí òf bo ta manera, ey, m'a traha duru pa mi yega aki na Aruba, mi no meresé no, ta gana e ta. Bon, pa mi ta importa ki palabra bo usa p'e, pasobra ku bèrdat e dedikashon ku bo a pone den bo trabou pa tur e añanan, bo ta haña ku bo meresé, sí. Si e ta ganá e ta tambe, pero bo ta meresé. Bo a hinka hopi aña pasobra ku kòrda pa bo por yega na e penshun anto baha Manera ami, mi mester a keda traha cuarenta aña si casi na Salt Company no. Juist. Pasobra ki ta bay unda, ki ta bay haci kico, anto bo no ta pensa esey na e momento ey. Por ta un disgusto na trabao, un co, ah no, ami ta bay ficha aki. Exactly. Bo sa? Anto bo no ta pensa riba e consecuencia. Wak, si ta abo mes ta regla bo pensioen, cu tambe tin un posibilidad, ami nunca a hinca mi cabes masha den esey. Anto e ora ei bo ta kita bai unda ku bo ke, bo ta bira bo mes bo mes ta bira empresario, kualkier di otro posibilidatnan ei. Pero ora bo ta bo tin un famia, bo ta enfoká riba nan bienestar, bo tin un hipoteik, bo tin, anto e ora ei maske kosnan no ta bai tur ora bon manera bo ke na bo trabou, bo ta pensa riba tur e kosnan ei promé ku bo bai tuma un paso. Pues e ora ei, e ora ei bo ta bai akumulá bo penshun tambe si bo empresa tin un pension plan. Ya, anto e ora ei bo por bisa ku Bo a cumpli, pasobra corda bo bo a cay lanta cu e trabou tambe. Ta ta tur cos a cana riba petalos de rosa. Si, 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 si. No, bo bo mester den bida bo mester ta pasa den e cosnan ey, anto ta nan ta madura bo, ta nan ta hiba bo na otro puntonan di bista y ta nan ta yega bo na un final feliz. Ami ta masha agradecido, ya, pa e pasenshi, pa e dedicacion, pa e amor. Te ainda mi ta stima mi Salt Company ku tur mi hendenan, manera Eric a bisa tambe, mi ta sinti falta di mi hendenan, pero e trabou mi a pone ta manera un switch, ora bo yega seis dos tin un pension plan ta bai in, esei bo ta bai hasi. Ya. E desishon ta kla i raspá. Ta kla, ta kla, ta basta awor. Anto sigur si bo ta tin sierto sirkunstansianan den bida ku a pone bo ku bo ta traha i bo tin ku atendé bo famia. Anto e ora ei praktikamente no ta tin un eskoho, tabata un manera un mester. Anto awor aki mi ta bisa niks moet. Alles mag. Juist, met hoofdletters, uitroeptekens su tras. Eric, nos tin un par di minuut mas, mi ke duna abo e honor pa finalisa nos programa di awe meinta, paso boso tur dos trouwens como pensionadonan ta hendenan bon di salud, ta ta vital, ta cana, ta move, ta hari, ta gosa di bida. Kico ta e conseho cu Eric Boy tin pa tur persona cu awor aki ta riba 55, 60 aña, so aki nos tur sa nos tin tras seis, shete, no? Pa e dies, shete, sinku añanan cu nan falta pa baha cu pensioen pa por ba den un fisico asina, den un curpa asina vital? Bueno, na prome lugar ta bo tin di gusta y stima locual cu bo ta haciendo. Checkbox, hey. Na momento, percura pa na momento bo ta baha cu pensioen bo no tin ningun debe. Wak pa ora bo baha ku penshun kon bo ta yena bo oranan. Ya, e no ta fásil, pero bo tin yen'é si. No keda sin hasi nada, drumi lanta lat, drumi kome, drumi lanta, asina. No, yena bo ora, buska mooi ku e hasi, sea aktivo, keda den movishon, so promé bo realisá bo ta bo ta yena, bo peso ta yena, so bo tin nada di hasi, move, mester keda den movishon. I un un súplika mi tin dje, ojalá ku un dia ku tur hende por bisa ku nan bago penshun. Ya jammer genoeg tin hopi empresa ku no tin e penshunregeling pa nan empleado. Ke men di mi no sa ku nan a yega estadístika nan a mustra kaba kuantu porsentahe tin ku penshun di empresa i kuantu no tin penshun. Mi ta kere ku e porsentahe mas ku no tin penshun ta muchu mas altu. Bon, aktualmente den e sistema ku nos tin na Boneiru ku bo por haya aanvulling di bo AOV, ku ta un sistema hopi sosial, pero no ta tur hende ta yega na remarke pa haya aanvulling di nan AOV. Ke mende pa mi bek ora importante ta pa no tin debe, kusta kustumbrá ku E penshun ku bo lo bai haya, kumsa budgetá i biba segun bo budget. Ta mi konseho. And have fun. Pasobra e smilenan ku nan tin riba nan kara, nan tur ta gosa kada sekonda, kada dia, kada minüt ku nan ta den e bida di penshonado aki. Anto mi ke kita e bida di penshun un ratu, nan ta dos persona ku a biba i ku Dios a duna nan forsa i salú, nan a kuida nan kurpa i awor aki nan ta disfrutá Di e tempu liber sin obligashon ku nan tin. Un hende di un aña atras, Jeff tabata den su penshon, e ta disfrutá djaki te tok. Tur bia mi ta bis'é, bo ta mas druk awor ku dia bo tabata traha. Paulina, Eric, masha masha danki. Eric, mi ta tin tòg un pregunta ku a subi riba mi kurason pa puntra bo, si tin un hende o por ta personanan ku a kuminsá na empresa ku ku ke guia, ku ke un sosten, bo ta dispuesto pa por yuda nan den esei? Semper. Anto na ki number di telefòn nan por tuma kontakto ku bo? Semper semper habrí pa tur tur hende na shete nuebe seis shete tres 46. 46. Di mes mama Spaña nos ta lag'é pa ora e ta kla ora ki ta den su vakansi di 20 aña, dus laga disfrutá bon disfrutá di su penshun. Si bo tin kualke pregunta bo mester un sosten, un guia, Eric Boy ta asesibel via di shete nuebe seis shete tres 46. Esaki ta. Loke mi ke konkluí kuné di e programa di awe, i e ta na hulandes. E ta bisa, Wat rust, roest. Lanta move, gosa, disfrutá, paso no tin edat pa hasi nada. No laga sosiedat, komunidat bisa bo ta te aki paso bo tin sinkuenta, paso bo tin ochenta, bo tin e soño ei di binti aña pasá, bai p'e. I na drenta dus mi tin ku despedí. Nos ta topa mañan atrobe den un otro programa sumamente interesante. Masha danki Eric, masha masha danki Paulina. Danki Mi ta na spera bo, Signe. ku e kampaña Mama Smile por bin bek. Nos ta sinti falta di e smile ei riba nos billboardsnan. Mañan ku nos ke tin algu ku mi tin ku bisa? Kiko tin? Nan ta bezig ta wak. En todo kaso ami ta desea bo awe ku a lanta ku un tiki bra di salú pronto rekuperashon. Bo ta di fiesta òf ta selebrá un fecha spesial? Pasa dushi, disfrutá i akinan e tim di awe ta desea bo tur pero tur kos bon. Mi no sa si nan a haña e tópiko di mañan kaba. For di mi kabes mi no por kòrda kiko e ta. Nos no sa, pero wak riba nos pagina di Instagram. Aha. E repetishon a bira awor un or di atardi a traves di Dutch Caribbean TV. I si bo ke sa e topiko di nos invitado di mañan, chèk e pagina di Facebook di Dutch Caribbean TV i tambe sigui nos via di Instagram, Awe Bonaire. Te mañan, ku poder di Dios. Disfrutá! Masha masha danki.